Ke bohloko pelo ya ka e bohloko. Ke hopola matsatsi ao re neng re kala ka ona, ho tloha sekolong ho fihlela varsity. Ke ne ke nahana re tla dula mmoho ka ho sa feleng. E bohloko ka rohano moratuwa, pelo ya ka e bohloko ka rohano. Ke la bosiu, ke la motshehare, hobane wena ha o sa le pela ya ka. E bohloko ka rohano, Dikeledi di theoha, maramen ke ne ke o rata, ka pelo yohle. jwale ke setse Ke sena tshepo, ke ile ka o tseba re sa le banyenyane. Re tsamaya tseleng e telele ha mmoho, o tloha grade 10 ho fihlela varsity. Ke ne ke bona bokamoso ho wena. Re ile ra dula re le mmoho, ra rolelana ditoro le mathata. Empa nna ka etsa phoso e bohloko, ka roba tshepo eo o neng o na le yona. O ile wa tloha wa tswela pele, ka ithuta hore diketso di na le ditlamorao. Ha ke sa o kosa ka o ntlohela, ke tseba karolo ya ka palena. Yeah, I remember when we started from the bottom, grade 10 dreams, then varsity, thinking nothing could stop us. I had your hand, had your heart, had a future in my sight, but I made a selfish choice and turned out wrong into a fight. I cheated, I admit it, I broke something you trusted. You gave me all those years and I treated love like nothing. You walked away, moved on, and I had to face the truth. Sometimes losing somebody is the price of what you do. Then somehow we came back, thinking maybe we could heal, but old wounds turned to arguments. Emotions became real, then that night everything changed. I still replay it in my mind. You called for help and suddenly our whole history felt confined. I was hurt, I was angry, I felt my whole world collapse. I thought you tried to end my future, but I also know the facts. We had reached a place where the love had turned to pain, and no amount of memories can make us whole again. Ke tshepele ho mang, ke lele mang, ha tsohle tseo re neng re di haha di se di lele fatsheng la maobane. Ke lakatse ka nka kgutlisa nako, ka lokisa diphoso tsa ka. Empa nako ha e kgutle, mme wena ha o sa le wa ka. I can't rewrite the past, I can only face what happened. Can't demand your heart after I was the one who damaged. You found another life and maybe that's what you deserve. While I'm standing with the memories of everything we were, I wanted you to stay, but I gave you reasons to leave. That's the hardest truth a broken heart can believe. I can blame the situation, blame the anger, blame the night, but deep inside I know I also played a part in the fight. So if you ever hear this, I don't need you to return. I just need you to know that I finally learned. You were part of my journey, part of who I became, and I'll carry those memories without calling out your name. E bohloko ka rohano moratuwa, pelo ya ka e bohloko ka rohano. Ke se ke sa dikeledi bosiu bohle, ke hopola seo re neng re le sona. E bohloko ka rohano, Le hojo se o tsamaya le tsela ya hao, ke tla phela le seo ke ithutileng sona. le pelo e ntseng Le pelo e ntseng e hopola wena. Ke ne ke o rata, ke ile ka etsa diphoso, jwale ke ithuta ka bohloko. E bohloko ka rohano, pelo ya ka e bohloko. E bohloko, e bohloko.
pelo yaka e boshlo.